Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Taoh wo betha khe ye bo ma topic no tui ye social media wo plouh ye tong ou. Khe abo khe lai thanngnai Hojagiri ni kau no tui ye se. Khe lai phaimo Hojagiri yo keha chini CM Manik Saha, Doctor Manik Saha, bung kau samo wo chini Bru rao no Bangladesh ni phainai rao hing ye sa yagmo no tui ye gbangma brouh rao ni bkha wo samo phai ha. Khe specially chini Bru ba Reang community rao thing yo betha khe hurt ong ha, abo bini kauthai no khna ye. Hing khe abo dei khe sa yagmo no tui ye gbangma taoh wo social media bai, Facebook hing di, YouTube hing di khusa sing khe chung nuh ye tong ou. Gbangma NGO sumtho, akhe personally je YouTuber, akhe tre tre pho no gbangma janja ni reaction rimo. Hing khe boro wo ang sa ni mchumo khe bo se, khe bo Doctor Manik Saha, CM, Chief Minister Tripura ni, bo bung no Hojagiri festival wo, Hojagiri panda wo invitation rinai ba kabo ye lahinai pho no chini BSCO ni tuithenai rao no ong khna ye ma choung ou. Khe abo dei khe ye invitation rimo le kaham kau no, arpho keha pho no expect khe ya, keha pho no asa khe ya na, bodeima kauthai rao khnari wa nung ye, abo deima panda ktor somoi rao wo. Khe abo ni baoh panda wo Hojagiri ni somoi yo ba hing khe sa khe Hojagiri ni related kauma rao ba history rao se si khe sa ye khnari ha sing khe betha hamkamo bo se. Aboro wo naiha sing khe keha chini Bru Reang rao no blaming khemo dei khe ye bung kau sa ye thanng ha. Buktui buktui ni phaimo, Bangladesh ni phaimo Reang rao, brao khe dophe ni ma wo hahphainai rao, poila khe bo ma Tripura de kma de, abo dei khe sa ou khe chung khe brao ni yakgu phainai rao. Abo dei khe sa ye keha pa Bru manang no insult khemo dei klái thanng ha. Khe are mi bo jama video rao no tui ye chini bangma no NGO sumtho tong ou. Khe tini lasing pho keha ni pho kaham khe ye reaction nuh ya kho ma, maha pho ong ya kho de ha le si ya. Phruh khe ye buktui buktui deima brouh le reaction ri chung pho naisao ye tong ou bo se. Tini lasing pho kaham khe ye reaction rinai party ni ching pho, hing khe tre ma se sanai NGO sumtho ni ching pho kaham khe nuhsao ya. Khe abo ni baoh panda wo boro wo chaya le chung se chaya hing ye kose mai ou. Invitation ri ye lainai pho chung, akhe chung no lachi phnuh ye tong yagnai pho no chung chung. Hing khe aboro wo tre CM mo athaoh ya, bangma no tongnai tre MLA, MDC joto suh houhgra, lekha pora krung krung, intellectual person rao no, aro bini achouh rem wo gbangma no tongpai khna. Bo se arpho brao ni buskang wo se abo jama kau sa ye blaming khe tong yag ou chini Bru dopha rao ni sahka wo ba chini Reang manang ni sahka wo. Arpho keha pho abo no back to back reply ri ruhmai nai kroi. Khe abo le tma ni baoh panda wo si ya, bini kauthai rao no mchi phi ya ndong ha, are ya khe ba le sa tongra thong sari phi tong da le si ya. Khe abo dei khe ye ong mi, boro wo purbe phuh pho tre dolha chung nuh ou, skang wo pho Amra Bangali rao hing ye, bo brao bangma saphihmo, khe abo dei yo taoh khe Tripura manang no tui ye tongnaiha, naikol ye tongnaiha mpha se, chini Chief Minister, Mukhyamantri se, taoh khe Bru Reang rao le Bangladeshi ni phainai rao, purbe phuh arkhe arkhe zaga wo tong ye phainai rao hing ye, tini yo khe bung se bini mkhu bai srai srai khe sa khnari ha. Buktuima historical proof no la ye, buktuima history no tui ye, buktui yo soi yagmo no tui ye, bung bo kau sa ha, abo le ang bu si ya. Khe nrao pho no sisouhpai nai ya hing ye ma choung ou. Khe abo khe bo ye bkha le betha sasong ha se, chung chini zaga wo tongphi ye, chini ha wo tongphi ye se, chung no Bangladeshi hing ye brao juh ha ni reing yag naima ba chung no mmung ri yag naima saohthaih ye tong ou. Hing khe je boi boisoma ni khe ye Bangladeshi salboi salboi hah ye tongphainai, Mosoma hing di, Uaingsa hing di, Chakma hing di, bodei khe gbangma Bangladesh ni khau ye sinyoih dei khe, juh ha ni horja wo sinyoih mai khau cháphaimo dei khe, khau khau ye blung walung buktui dei palaimo tong, khau khau ye hah ye tongphai ou. Khe bodeima rao no tui ye le, waiha pho CM pho ongthou, tre tre pho ongthou, keha pho brao no Bangladeshi hing rao nai kroi. Hing khe brao bo ye keha pho proof sainai pho kroi. Hing khe chung le Tripura ni ha bagra, boro ni bsa ongphi tong se, chung no khe juh ni Reang rao khe Bangladeshi. O Mizoram ni phainai chini Bru rao no hing yagphi ha refugee, Bangladeshi. Koi refugee hing khe koi brao le foreigner rao se ong ha kau khe. Abo dei khe ye brao no hing yagphi ha. India bsing yo tongphi ye se refugee hing yagphi ou. Khe abo thaohphi ya taoh khe Tripura manang ni Reang Bru dopha manang se, taoh khe Bangladesh ni phainai rao hing ye tha chini Chief Minister ni statement dei yo. Khe bodeima rao khe betha khe ye chung no openly neglect khe yagmo dei, openly insult khe yagmo dei khe ye khaphang wo choung ye mai ou. Are mi bo jama rao le are steh ha khe ye chung choung ye pairi naima kauthai rao le ong nai ya hing ye ma choungmo keha bo betha khe critical question se, bo ma se sanai burning question se mai ou ba bo ni kaham khe ye bo bini je questions tuisamo, bo je bini kau sungmung tuisamo public rao ni thing yo kaham khe ye bung proof rimai ni nang khna ye ma choung ou. Asuh se bung si ye tongmi ha sing khe, kaham khe ye proof khe ye rimai ha sing khe ham nai, bo se without proof bo sa ye tongmi ha sing khe, bini baoh panda wo nang khe CM ya, PM pho ongthou, bini baoh panda wo immediate action la nai nang khna ye ma choung ou. Khe bodei khe ye houhgra houhgra ongnai educate person je intellectual person rao, gyan nang burdi nang rao se openly je ni salbai salbai chung no bodei khe ye blaming khe tong, insult khe tong ou. Ha ni brouh no se boing ha ni brouh hing ye dosa riri ye tong ou ha sing khe, chung le brephuh wo khaphang wo lachimo phai nai, chini thing yo le chung le lachi yag naima siyan de klái chung Bru rao le. Khe abo ni baoh panda wo no tini bo video ni dei khe ye keha sisa samchumo ni baoh panda khe ye aini channel dei khe nrao no bo kau no tui ye sama khnari mi se. Khe abo video clip rao ma rao nrao no ang taoh wo phnuh ye tong ni nang ya, gbangma plouh ye thanng ha. Je bung poila kau samo nching, raisamo nching se abo ma se video klauma nai ni pho nang ya. Bung je Hojagiri yo speech rimo video sisa nai khe, starting sisa re khe nai khe, aboro nching se bung raisa ye kau samo hing dei se. Khe abo khe ong mi, abo video rao no nai ye nrao je kaham khe ye kau uaingsa mchinai, phaikhreh phaising mchinai rao, nrao khna ye mchi souh ye nai di, tma hing yagmo klái. Abo dei khe, khe tre ang no bu siri di comments dei khe ye, kama khe chung mchi kro phim do ha nrao taohsa kaham khe mchinai rao comments dei khe siri di bung tma no so choung ye sa. Khe tre tha kau sa ni mchumo khe, bo CM Doctor Manik Saha, bo Chief Minister bung se, asuh khe historical ni knowledge tongmi ha sing khe, bini history ni knowledge tongmi ha sing khe, chini Bru Reang rao le Bangladesh ni de phai ha, bukti bukti gram ni phai ha, je pho no ongphi rasto, brao ni uaingsa le basuh Tripura wo pung thanngmo, buktui mani phai mi, abo mani history bo tuikhlai ye sakhouh ye khnari ni ongthou hing ye keha ma saphi ou. Khe spo le sapaimai bung bsaoh pho de Bangladesh hing tong ha. Khe abo dei khe ye tini yo gbangma chung nai ye nuh ye tong ou. Openly se juh se ha se tongpai ou Bangladeshi. Mungha action kroi. Tripura sorkar boi boi so Tripura ni ha ni bsa uaingsa pho ongthou, mosoma pho ongthou, kongbara pho ongthou, kongklau pho ongthou, ha ni bsa ong tong ha sing khe ba, brao dei Chief Minister rao, brao dei MLA rao, MDC rao, power nang nang politics ni je power mai ye tongnai rao, brao no bo jama rao no ba nai nai, bo jama rao no ba brao no action lanai nang ou. Khe bo se salboi salboi mai sing mai khau cham dei khe hah ye tongphainai rao no khebu mungha pho sa rao ya, mungha mungha sa kroi, ma ma dosa kroi, kaham khe ye Tripura wo tong ye ksung ksung raja song chi tongsa phainai, ha ni bsa, ha ni bsa gboiso, ha ni brouh gboiso rao no khebu mjang mjang kau sa ye se jati yo phrung ye tong ou, akhe ksaih ri ye tong ou bo Chief Minister Manik Saha. Khe abo ni baoh panda wo bini sahka wo nrao tma sa ni mchu, nraobu nrao ni janja ni choungmo comments dei khe siri di hing ye nrao no pho ma kchaihphi ou. Khe tre video no share khe di, bo information kaham khe ye tre chini intellectual person, akhe je politics wo power mai ye tongnai rao ni thing yo pho no souhmai thou, akhe tre abo ni loge loge yo bodeima rao no tre chini sinai rungnai rao, politics ni power wo mai ye tongnai rao nang mi ha sing khe bini sahka wo immediate action, keha community no blame khemo, keha community yo without proof wo insult khemo, abo ni bubu no immediate action lamai ha sing khe hamnai hing ye ma choung ou. Hing khe kathaohmo wo tre tha kau sa ni mchumo le bo se, chini Bru Reang rao no khe tma ni baoh panda wo asuh bo Tripura bsing yo tongphi pho tre tre dopha rao. Taoh kongklau mai ya tre pho no, arpho sasi ya bo bo. Man bo ye asuh khamre ong, chung choung ye nai ni nang ou. Man bo ye chung no asuh khamre ong yo, abo keha nrao no sisa aini choungmo dei yo sakhouh ye khnari ni mchuphi ou. Abo khe, chini Bru Reang rao no khe bo ni baoh ye se khamre ong ou. Tma hing khe Bru Reang rao khe Tripura ha ni bsa songmo ni baoh panda wo. Ksung ksung raja saohchi yo bo Tripura ha no drao ye tongnai ni keha dopha rao se, keha abo ni bongso rao se, abo ni brem rao se. Khe abo ni baoh panda wo khe ye ha ni bsa gboisong baoh ye joto se khamre ong ou. Chung salha ya salha le chini ha ni yakmar no, chini ha no chung maya ong ni sinai, chini ha ni yakmar, je bo ha wo brekhe chini bo Tripura ha no brekhe tuinai, brekhe tangnai, abo ni yakmar chung waiha suh le chini thing yo simo rungmo kasouh ye thanngphai ha sing khe, ha ni bsa ba, sasaoh bagra ba, abo manoi no le cheihphinai cheihphinai hing ye sisaomo ni baoh panda wo se, je brouh pho, je dopha pho, chung no khe khamre ongkuhmo bang ou. Bo se arpho, jesa khamre ong pho no, chini Bru no, ma se sanai smuh yag naima, akhe nosto khe naima, akhe bo ha ni kmari ye hoih naima, ba bo chini ha no kmari hoih naima le keha ni thing yo pho phaing tongnai ya hing ye ma choung ou. Ma mi khe bagra gboi so no le sahka tongnaiha pho nangkhruhmo tongnai hing ye ma choung ou. Khe abo ni baoh panda wo bo CM hing di, CM ong ha sing khe choung nai di, keha Tripura le raja se bung. Taoh le raja saoh le ong ya ba, raja ni jora le ong ya ba. Arpho taoh wo politics ni, taoh wo je democratic country ni somoi yo chung compare khe ye sa tha sing khe raja no ha. State khongha le raja song ha, CM ong ha sing khe. Khe abo dei khe ong tongnaiha se, bini bkhrouh se, bumtom se, bodei ma se ong tong ha sing khe, chung tre tma sa nai, khe tre chini future tma tongnai. Khe abo ni baoh panda wo no, uaingsa Bangladeshi, mosoma Bangladeshi hahphaimo no, daiphroi phut ha bukhouh nai nang ye tong ou. Bo brao tong ha sing khe, tre brao ni brouh bang thanngphai ha sing khe, lekha pora wo churuh churuh, ja pho no, skang chi pho no lekha pora tong ou. Khe tre brao ni brouh se pah je thing zaga pho ong tha ha sing khe, yakgu khe, are khe ong ya no pho ong mi, are khe ong, maha no se sanaima chini thing le kroi kha se thanng nai ha. Khe taoh chi yo chini je sinai rungnai rao, bo jama rao no choungsao ye haba lamo kroi ha sing khe, khnang le sui tau bukhlai di se, chung no se bukhlai yagpai wanou. Khe abo ni baoh panda wo alert tong ni nangnai, chini je sinai rungnai, politics ni power wo hah ye tongnai, tre lekha pora krung joto chrai khnai, chung taoh chi yo tikna lasomo betha kaham nang ye tong ha hing ye ma choung ou. Khe tini ni video basuh no ang sa ni mchu, nrao bo asuh je ang kau saphaimo rao ni bsing yo ma suh aini kau sakromo rao ta sing khe nrao joto mchi ye khoma khe di, khe tre chung uchih malai phi na bodei bodei video kta wo, nrao joto video no raisa monching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.